Анатолий, дӕ бон хорз. Дӕбӕхоты, дӕбӕхоты. Цы хабӕрттӕ уӕм и ам? Фӕрӕскъӕтты. Архайын мӕнӕ мадтӕ кӕнын. Уынджы лӕууыс, фӕдтӕ куыстытӕ фесты, ӕвӕццӕгӕн? О, фӕта ныр изӕрмӕ уже ӕнӕуый куыстӕ ма фӕлӕ мӕргътӕн дӕр цӕгъуыт нӕ гъӕуй. Мах ӕгӕр ссыдыстӕм. О, сӕумӕ раги кентӕ, ӕз изӕрӕй ӕргӕрдикӕ. Уымӕ фенӕм мидӕгӕй уӕ хабӕрттӕ. О, ратота цӕмӕйдыг. Давай. Ачы бон бафестадтӕн ма кӕркытӕн дон ӕрбахастон, хъӕстӕн дӕр сӕ рауагътан, гъочтӕн доцунмӕ сӕ нӕ гъӕуй ма уони ӕрӕмбурд кодтан, ма сӕ не фсийнӕ ӕрдухта. Ма ӕхсӕн бакӕнуй. Тагъд бакуыст. Сог ӕрфастон, ӕндӕргӕ кӕнӕм, махмӕ газ нӕййы. Фонсы куыст ӕмӕ мӕргъты куыст, ныффыста, характер нӕма и, бӕх дӕр нӕма и. Ӕз райгуырдтӕн. Райгуырдтӕн мин фарастӕдӕ 49 год, девдемаг мартъи. Херомӕ бӕлцӕуй 75 год мӕн райдыдта. Скъоламӕ дӕлӕ Махческӕмӕ цудтӕн, уоми авд къласи адтӕй, удта интернат мӕчти, уоми ба дууӕ анзи. Фестӕгӕй мадта. Мадта ну я нур сӕ машинтӕ ласунцӕ, махӕн ба сӕ машинӕ нӕ адтӕй машинӕ. Идибӕл сахур кодтон ветврачбӕл, мӕхъӕли сахур кодтон Ингушетий 72 годти. 69 сехе Малтта мӕнӕ колхоз райдыдтон. Ма колхозы бакуыстон астӕмайын сӕйанджы 28 лет, удта мӕнӕ участокмӕ ӕрбаивтон, ма ми ба дыууадӕсанджы бакуыстон. Херома мӕ стажи 45 лет. Ма уже куы на балцы ма кусын, пенсийы сон дра, куы ничего. Мӕнӕ хӕдзары медӕгӕн дра. Хурӕй дастӕй ма раги сдастан. Я был еу 50 лет, 55 лет. Ма ӕртемӕй дастонцӕ. Алешка Гадати, Виктор Гецати, ма мах фидӕ Сергей хундтӕй, етӕ ӕртемӕй дастонцӕ. Е уос берӕ бал цӕуйабал. Дор фӕйнердигӕй, мӕнӕ ардиги фӕйнердиги ӕмбурд кодта. Уӕд дӕр биццеуӕй машинӕ дӕр ӕмбурд кодтон. Дортӕ. Зымӕгон дзы уазал нӕ вӕййы? Ма ардыг кӕнын, артеу пецой тухӕй. Уӕдта зумӕг талмӕй фӕууй, дууӕртӕмӕ, уӕдта узе уалдзӕгӕрдӕмӕ ма уазот уазал. Уӕдта уазал хуарз ма плиткӕ дӕр бафтауа. Ма гъар нӕ фӕууй уаз, бустӕги уазал нӕ фӕууй. Сыгъдыгуры райгуырдтӕн, стӕй мӕ мӕ фыды, мӕ фыды хор бахуыдта уӕртӕ Одоламӕ, иннӕ коммӕ, Одола. Уымӕн ӕмӕ йедмӕ мӕ интернатмӕ мӕ бакодтой уым дӕлӕ Дигорайы, мӕ уым та мӕ къӕхтӕ мӕ мӕ къухтӕ басыдысты. Мӕ уӕлдайдӕр рамӕстджынимӕ мӕ ардӕм ӕрбамидӕг, ӕрбакодта. Мӕ бӕргӕ нӕ уыди мын ам дӕр цард. Сӕумӕ изӕрӕфтӕмӕ йедмӕ скъолайы уыдтӕн, ӕрӕфтӕ изӕрмӕ та керзови цохътӕ скодтон, ром бабастон ӕмӕ дзы фӕрӕт рацагътон ӕмӕ уайгӕ хъӕдмӕ мӕ хидыл бауадтӕн ӕмӕ хӕрӕгуаргъ ӕркодтон. Ӕмӕ та фӕстӕмӕ ӕрбацыдтӕн ӕмӕ исты бакуыстай абон? Ма зӕгъын, о, мӕ уӕддӕр уӕдӕ афтӕ бакӕнӕм мӕ йедмӕ цӕуӕм, искӕдӕм фӕцӕуӕм. Зӕгъын, ныр нӕм хӕринаг та цудзини ӕмӕ, дам, къуымбыл Уымӕ сахарный свекла йедыл ныккӕ доныл, стӕй йыл йӕхӕдӕг юдичы дзаг сӕкӕр бакод, ныккодта. Мӕ зӕгъын, ӕз ахӕмтӕ хӕрын ахуыр нӕ дӕн. Ӕз дам дӕр сахуыр кӕндзӕн, мама, ахӕм нӕ кодта. Ардӕм та ӕрцыдтӕн мӕ фыццаг дзӕбӕх, дзӕбӕх мын уыдысты, дзӕбӕх, фӕлӕ. Цал азы дыл цыди, куы смой кодтай, уӕд? Дыууӕ мӕйы, 22. Сидзӕ круглой сыртӕй абон. Мӕ фыд йӕ минӕйыл фехӕлди. 54 год хиудадта. Мӕ уыцы минӕ хӕстӕй баззади, хӕстӕй? О, быдыры ссардтой. Короче, ӕртӕ лӕгӕй йед кодтой, лӕдзӕгӕй хостой, ай йед фос хызта, хъӕуы фос. Мӕ сӕм куы бахӕстӕг и, уӕд уыдон расырдта, ӕмӕ уыдон къулы хӕрдмӕ слыгъдысты. Ай йӕ лӕдзӕгӕй бакъуырдта ӕмӕ дӕ фыдгул афтӕ фӕйнӕрдӕм ӕй фӕхаста. Мӕлсоргдинӕй куы рацыди, уӕд йӕ мад чи уыди, йӕ мад, уый быдырмӕ ацыди мӕ ма йын йе фсӕртӕ ссардта ӕмӕ сӕ ӕрбахаста ӕмӕ, зӕгъгӕ, куы рамӕлон, уӕд дам ӕмӕ чыры иу сӕвӕрут. Мӕ фыды мад загъта кӕстӕр, йӕ кӕстӕр фыртӕн, ома дӕхиуыл ис пропискӕ, кӕм мӕнӕй афтӕ. Мӕ дыууӕ файнусты рахыл сты ӕмӕ уый дӕр фехӕлдта ӕмӕ мӕ интернатмӕ ныппӕрстой. Мӕ мад та къухты ӕнгуылдзты низӕй фӕрынчын и мӕ йӕ сыстын кодтой. Карз бинонтӕ уыдысты уыдон дӕр. Мӕ сыстын кодтой мӕ Мырзойтӕм ӕрцыди ӕндӕр мыггагмӕ. Сидзӕрӕн не схъомыл дӕн мӕ мӕ афтӕ лыгъст чи сдзуры, уый уже мӕ мад мӕ мӕ фыд фӕхон, кӕнут мӕ хо мӕ ме фсымӕр. Йеддӕмӕ мӕ сывӕллӕттӕн дӕр карз нӕ уыдтӕн, уыдонӕн дӕр нӕ уыдтӕн карз. Мӕ фӕлмӕн адӕймаг дӕ уый бӕрӕг у. О, Стӕй хъӕбӕр. цингӕнаг. О, хъӕбӕр нӕ. Енур ами ӕз ӕрӕййафтон еу ӕфтӕс хӕдзари. Ами царди Бястӕ, мах Рӕмонтӕ, Кемератӕ, та Гӕбӕратӕ, Леккойтӕ, Текъитӕ, та Колитӕ. Дзагкойтӕ ма уони кӕд загътон, ӕви сӕ нӕма загътон, Дзагкойтӕ. Ну, Гӕбӕратӕ цалдӕр хӕдзари, Рӕмонтӕй дӕр сӕ дууӕ хӕдзари адтӕй. Е афтӕ сӕстӕс хӕдзари уод. Нур ба ма сӕ дууӕ хӕдзаремӕй байзадан. Етӕ дӕр мах ӕрбацӕртӕ Рӕмонтӕй ӕнцӕ. Дууӕ хуӕри ма ӕнсувӕр ӕртемӕй ӕнцӕ. Мӕнӕ ами ӕмбӕлуй дарун фонс. Уӕдта сӕхе нур цы байтауай, уой ес ӕрзайдзӕнӕй. Картоф си зайуй, къабуска си зайуй, гъӕдиндзӕ зайуй, бодӕн зайуй, помидор дӕр си зайуй, ӕрмӕст ибӕл косун гъӕуй. Фал мӕнӕ бийнонти фагӕ ба уотӕ башинӕ нӕ зайуй. Косун ибӕл берӕ гъӕуй, ма мах бон ба уотӕ бустӕги нӕбал ӕй. Нур мӕнӕ ронетӕ, мӕнӕ фусти скъӕти фӕууй, ма искӕрдӕн, ма ниссор кӕнӕн. Ма ку ку ниссора, удта никкӕлдзӕ петӕ ма гъӕр кӕндзӕй, исцӕфсуй. Фагус, о, ӕндӕр нечи. Мӕй фӕстӕ та кӕрдгӕ ныккӕнут? Штыковой белый кӕрды цыппӕрдигъон белый. Ма судта хӕссы сабыргай. Вот. Хуарз день, я. Ами цӕуй. Будури алхан хай-хай нӕ кӕунцӕ. Уоми газ е, арчи ами ба уотӕ ебустӕги. Мӕ дзы мидӕгӕй фендзарут, нӕ? Ну, дӕлӕ мидӕгӕй, о. Мӕ дзы уӕд тӕф нӕ фӕцӕуы, тӕф? Ма ӕвзалу ба тӕф нӕ кӕнуй, мӕлгӕ дӕр ма ку кӕнунцӕ ӕвзалуй. Угар нӕ кӕнуй ӕвзалу. Мадта, дзӕбӕх пец ку ауадза смак Нечи. Нечи смак. Ӕрмӕст дзӕбӕх пец ку ауадз. Ӕндӕр ӕвзалуй дӕр дӕлӕ газӕй мӕлгӕ нӕ кӕнӕ цӕстӕ ку фехӕлунцӕ. Ма е хуздӕр Мӕ уер нӕ фыдӕлтӕ дӕр афтӕ кодтой. Нӕ фыдӕлтӕ, ӕдзӕрӕй уонӕбӕл мадта. Енр ами цал хӕдзари ма хау-хаухан кодтонцӕ, ами ку цардӕнцӕ. Алкӕмӕ дӕр сӕ адтӕй овци, стор фонс, фустӕ, е ма еумӕ кодтон. А, вала хеуон хеуонӕн теуаруй. Уарын ӕрбацӕуы? О, вала уоми уаруй, вала сӕрӕй. Бӕрӕг фӕууй уаргӕ куы уарун куы гъӕуй. Рима, ацы къӕвдайӕ не стыхстӕ? Нӕ, афтӕ рауадзы, иу гыццыл рауары, стӕй бахъус уый, мӕ мӕ кусын дӕр бауадзы. Мӕ дын куыстытӕ бирӕ вӕййы? О, мӕнӕ картофы йед, уӕртӕ мын уым йед, бынӕй йед уыди мӕ зӕгъын, афтӕ бырӕг-бырӕгӕй фӕтӕрсы адӕймагмӕ. Цӕвӕг райстон, лопатка райстон мӕ ныккарстон ӕй, цӕмӕй мын ӕнцондӕр уа рувынмӕ, уый тыххӕй йӕ ныккарстон. Фондз сахатыл фестын, мӕ ӕмӕ бадзурын, зӕгъын, телевизор ма скӕн, йед спасыл. Мӕ йӕм уӕд байхъусын Кириллмӕ, мӕ десять минут фӕед кӕны, фӕед кӕны, радзуры. Мӕ уӕд райстын мӕ мӕ хъуццытӕ ӕрдуцын, фондз хъуджы. Йӕ ныр чи кӕй род у, уый адон нӕ зонынц. Лӕппу дӕр сӕ нӕ зоны, ӕз дӕр, уый дӕр, мӕнӕ йеддӕр Толик дӕр. Фӕлӕ сӕ мӕхӕдӕг йед кӕнын. Мӕхиуыл ахуыр сты. Ныр дӕ бон дӕр мӕ ныхасмӕ мӕм ссыдысты. Уымӕн ӕмӕ ӕнӕфос йедӕй мӕ бон нӕу, уымӕн ӕмӕ сахуыр дӕн, ӕндӕр мын бирӕ адӕм дзурынц, ныууадз, ныууадз дӕ дуцын, ныууадз, фӕлӕ нӕ. За 30 минут сӕ радуцын. Мӕн аппараттӕ дӕр куы и. На, уыдон куыд сты, аппараттӕ йын изӕр рауадздзӕн, ӕз изӕрӕй дӕр цыхт кӕнын сӕумӕ дӕр. Стӕй уӕд ахс аппарат, мӕ дзы бирӕ лыстӕг йедтӕимӕ уыдон расыгъдӕг басыгъдӕг кӕны. Лучше дӕхи дыууӕ къухӕй стӕй ӕрцу мӕ хозяйственный сапоны дӕ къухтӕ ссӕрс. Мӕ ныртӕккӕ мӕ къалостӕ ссарон. Макачырдиккой так состарц. Я пригоню их. Чельнюха, кляснюха! Давайте, давайте, Чельнюха, кляснюха, ой, привет! Что ты, что ты, что ты? Что ты, что ты, что ты, шагайте, давай, вперед, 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 канда. Ну что такое, да? Вот. Делала. Уӕд мах ескӕмӕ дӕр ма цӕу, почтӕмӕ цӕун багъӕуй. Изӕрӕй дӕр сӕмӕ ӕмбурд кӕнунмӕ фӕккӕсӕ фонс. Мӕ бон цӕуа уой. Ма почтӕмӕ та цӕмӕ фӕцӕуй? Газеттӕ. Уӕдта уордиги сласун къӕбӕр дзол. Гьенур ацы миней аргъ финстон газет. Авд мины? Ацы мини. Аст мины. Еуой аргъ финстон. Цавӕр газеттӕ рафыссы? Комсомольский, Осетия, Рӕстдзинад, журналеров, Комсомольский правда, Дигоры хабӕрттӕ Ирӕф. Ма сӕ иууылдӕр бакӕсыс? Уатӕ хуссӕн мӕхи куы рауадзон, ракӕсын бадтӕ. Мӕ сатӕ дӕр фӕкӕсынц. Атӕ мин загътонцӕ ниссӕфинсӕ ма сӕ ниффинстон, ӕнӕмӕ дӕр ку не гъосон дотӕ цӕун. Къуӕре ӕртӕ хатти. Вторники цуппӕрӕни ма сабат. Енур бабе ачы бон цуппӕрӕн нӕй. Енур бабе иннӕ бон цӕудзӕнӕ сабат. Мӕнӕ уый хорз цӕуынц газеттӕ нӕ къуылымпыйӕ. Цӕуынцӕ. Ласунцӕ, енур дзол дӕр ласунцӕ. Уӕдта сӕ мӕнӕ ести балхӕнӕ зӕгӕ ку зӕгъай, хеуӕттӕ ӕрбаласунцӕ. Хабар хуарз адӕнӕн ӕма почта ка ласуй, ӕрӕдойнӕгтӕ. Руслан хоннуй машинӕбӕл ка бадуй, е Бока, Бокоева еута куддӕр ӕй. Ма е раст мин гӕрбирӕ адӕм нӕ кӕсы уый газет? Ма, тамако нӕ думун, водка не ӕлхӕнун, ма си газет ба ниффинсун. Тамако агъодӕг цӕйаргъи. Водка ба, бони-бон ба басабӕл ӕфтуйгӕ цӕуй. Ма мин газет хуӕздӕр нӕй. Мадта. Диссаджы цырыхъхъытӕ дыл Иродон хӕдзары ппыныдзухдӕр йодон фӕдарыс? На, ескуы куы фӕцӕуынут. Уӕд мӕнӕн цонӕнтӕ мӕ къахы рацӕвын ма нцон. Туфли мын багуыбыр кӕнун гъӕуй, мамӕ нӕ кӕнуй. Сӕумӕ фесты, мӕ мӕргътӕ дӕр рауадзы, мӕргътӕ бакӕны, изӕрӕй дӕр сӕ бакӕны, родтӕм дӕр ацӕуы мӕ сӕ мӕнӕ дӕр бакӕны. Еныр нӕм фараст роды ис. Мӕ иунӕг ныл дӕр нӕм нӕй. Еныр мӕнӕ мӕнӕ мын Кришӕ цы лӕг сӕвӕрдта, уымӕн афтӕ лӕвар дӕр иу цыхтытӕ ӕвӕрдтон алцыдӕр мӕ мӕ фарон хъуг балхӕдта за 55. Ныр дӕр та мын мӕнӕ дыууӕ хъуджы ӕлхӕн. Дон дын ӕруадздзынӕн, загъта. Раздӕр ӕфсин ӕмӕ хицау куы уыдысты ӕмӕ мын адон цыппар ӕфсымӕры цӕуын уагътой. Ныр уӕ амӕн дӕр йӕ кар афтӕ нал у, ӕмӕ мӕнӕ дон сӕумӕизӕрмӕ иу пятьдесят ведры ӕрбахӕсс. Афтӕ кӕй у. Ома дзы хӕтӕлтӕ руадзын хъуыди? Хӕтӕлтӕ дзы руадзын хъӕуы, стӕй дон ссарын хъӕуы, кӕцӕй уадзгӕ у. Фӕлӕ уӕртӕ уырдыгӕй уадзӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ дӕлӕ крещение дӕр уырдӕм дӕр дон фӕуадзынц, стӕй мӕнӕй кӕй хӕдзар у, уымӕ дӕр дон хъуамӕ куыд нӕ уайа, уымӕй. Фӕлӕ махмӕ нӕ уайы. Уыдон кърант никуы уыди, нӕ? Нӕ. Мӕ уымӕн загъта, мӕ хорз ацыди, дон кӕцӕй руадзӕм, уырдӕм ацыди. Дыккаг бон иу бригадиримӕ фелвӕсти мӕ зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн, доны тыххӕй. Уый йӕхи хӕдзӕртты хабар кодта. Мӕ зӕгъын, ладно, уымӕн дӕр мауал зӕгъут. Йе сельсоветтӕн дӕр загъта, мӕ никуы, мӕ ницы, мӕн ӕркӕсдзыстӕм. И все. Ныр куыд кӕнгӕ у, уый ӕз нӕ зонын. Кусгӕ искуы кодтай нӕуый, Рима? Куыстон дӕлӕ интернатты дӕр. Мӕнӕ Махчески интернатты на 250 человек поварӕй куыстон. Мӕ хеуырдыгӕй мӕ раскъӕфта дӕр. Ма Еу афтӕ срӕмбырдгӕнӕн у пыльца. 200 грамм хъӕуы стаканы дзаг кинза, стаканы дзаг пыльца, девять та орех, стӕй мед, стакан. Мӕй улӕфӕнты хорз уыдзӕн, нӕ? Улӕфӕнтӕ дӕр хорз у, стӕй стӕг мӕнӕ суставтӕ, стӕгутӕ, стӕгтӕн сӕрмагъзӕн дӕр. Оллай ӕндӕрӕбонӕ уотӕ уаргӕ ба нихӕцӕ. Ехтӕ уӕхӕн уарт кодта, уӕхӕн ма уогӕ дӕр ех адтӕй листӕг. Ӕндӕр ӕсӕфт ку адтайдӕ, уӕд Баха куд мӕнӕ цума бедрай калдта. Уотӕ минкъийди фӕцӕй, ӕндӕра мӕнӕ ами дӕнцӕ хе уотӕ ракалдӕнцӕ бунмӕ. Мади дӕлӕ нӕдтӕ куд никкодта. Тӕллӕй ӕрбаласӕн тиллӕг. Нантхуар уордиги ку нечи ӕрбаласа, ами уотӕ нӕй. Хуасӕ гъӕуй главный. Енур мӕнӕ хос. Енур кӕрдӕг дзӕбӕх ку никкӕрдай фонсӕн, уӕд е берӕгъази фонси мӕтӕдӕмӕ е ӕррӕстӕй нӕ кӕнӕ, уӕдта сок. Сылыйыл ныккӕнын цӕхх, уый фӕстӕ мӕнӕ желудокмӕ рауадзын, говяжий ахсӕнмӕ, о, мӕнӕ йыл цӕхх ныккодтон и все. Мӕ йыл цӕхх цӕмӕ ныккӕнынц? Цӕмӕй хуыздӕр ласа. И скорлупу яички добавляем обычно, нужно чтобы кальций была, кальций. Ныр та гыццыл фӕсудзыны сӕвӕрдзӕн ӕмӕ через это дӕлӕ йыл сӕвӕрдзӕн фанер ӕмӕ рӕсугъд рауайдзӕни. Уӕлӕ уоми алаурди ди кувтонӕ. Та мӕнӕ ба мӕнӕ кувтони ба анзмӕ еу хатт фӕууй кувт. Май августи фӕууй махӕн. Ӕфцӕги дзуар, уотӕ ма. Дзӕбӕхӕй срӕвдзӕ кодтонцӕ, хъӕбӕр дзӕбӕх кустонцӕ. Гъенур уӕхӕн бӕнттӕ уидӕ дунгитӕн хеуӕддӕр кустонцӕ. Хъӕбӕр ибӕл бакустонцӕ рӕстӕгӕй. Майер, цы хуызӕн сси уый уӕ зӕрдӕмӕ цӕуы? Цӕмӕн, цы кӕнын, ничи не хабар хуарз. Анатолий, уӕртӕ дӕ фӕстӕ та мӕсыг и, уый та цӕй мӕсыг у? Етӕ ба Абисалты мӕсыг. Ма уӕлӕ уӕллӕй уорсити кай ӕсӕри уой ӕрӕгиау стастонцӕ. Еу дууӕ узбекаги ӕсӕр дӕр ӕхгӕдӕй. Уӕдта си ӕхурфӕмӕ ку бацуай, уӕд си итартӕй тази. Ма имӕ къӕпхӕнтӕй дӕ бонмӕ схезунӕй хурфи медӕгӕй. Уартӕ къӕразӕ ачирдӕмӕ кай. Еуӕрдиги ӕрбакӕсдзӕнӕ. Ес ӕма цӕун. Уӕдта экскурси ардӕмӕ арӕх цӕунцӕ. Мӕнӕ аци кувддонӕмӕ дӕр арӕх цӕунцӕ, уордӕмӕ дӕр арӕх цӕунцӕ. Ӕма уӕ нӕ хъыгдарынц туристтӕ уӕд? Черахъ нет, ӕгайтма ма цӕунцӕ, мах нечи кӕндӕр. Нет. Ӕрмӕстдӕр ссӕуй ардӕмӕ. Ма кувддонӕмӕ еу-еу хатт фӕххӕлхъой кӕнунцӕ кувддонӕ, кӕми машинӕй бамонун дӕлӕ Мадӕл Орловский области, Челябинской, е цӕунцӕ. О, радзорунцӕ ардӕмӕ ку цӕунцӕ. Урданами зумӕгами ма цӕмӕй дӕ фӕккӕсуй дессаг, зумӕгтанами куд фӕууод. Ма куд вӕййут? Косӕ, хедур куд уӕддӕр уотӕ. Мет рауаруй рӕстӕгӕй. Мачи машинӕ сабыргай ниццӕун. Скоримӕ ку ниццурай, уӕдта мӕ схъӕртдзӕнцӕ, цӕунцӕ. Гъенур мӕнӕ светти лини ӕййевуйнаг ӕй. Гъенур мӕнӕ столбатӕбӕл ма алюмини телтӕ е. Ма гъенур ку ратона уотемӕй Хуцау ма зӕгъӕд, уӕд уже исти фидбилиз ӕрцӕуй. Ниннигизгӕнцӕ уже телтӕ. Ма хе светти телтӕ ку раййевиуонцӕ. Мӕ хъӕухицау зоны уӕдӕ уыцы хабар? Зоны, куыд нӕ зоны. Гъенур мӕнӕ ами цал хӕдзари бафӕлдӕхдӕнцӕ условичи уотӕ адтӕй. Ма свет, уӕд свет нӕ адтӕй, уотемӕй рандӕнцӕ. Газ нӕмӕ куст кӕмӕ абӕлти дан газ кӕнунмӕ гъавунцӕ, ма газ кусидӕ, уӕд едӕр ку агъаз куднӕ мадта. Ерманӕмӕ уолӕфунмӕ ма ӕрбацӕунцӕ, уӕхӕн хӕдзӕрттӕмӕ ма си. Байтӕ дӕр дууӕ еу бонӕн дӕр арандӕунцӕ. Алкуддӕр рауайун, тӕккӕ царди ба дӕлӕ исӕфгӕ кӕнуй дуйней. Мӕнӕ аци Украинӕ ба чи бауодзӕн маха. Курсайы фӕсевӕд фӕцӕгъдуни уодзӕнцӕ Естӕ хузи куд сабурдӕ. Сабурдзийнадӕ гъӕуй. Главный хей сабурдзийнадӕ, уӕд косгӕ бакӕндзӕнцӕ. Фал нӕм ниттухст халамултӕ ма адӕймаг узеди кӕнуй сон куд уодзӕнӕй. Дӕлӕ Америкӕ бацумӕнтуй Украини хӕццӕ, диккидӕр ма ин исӕмбалдта. Ма ядерный атомный тухтмӕ ку рахӕтавӕд баха цӕбӕл ӕрӕнцайдзӕй уӕллагӕй уӕлдай неке зо. Ма Америкӕ ма Украинӕ та афтӕ зӕгъы, ӕмӕ Уӕрӕсе сызмӕста алцыдӕр. На-а, Уӕрӕсе не сызмӕста, фал етӕ ӕрцӕттӕ кодтонцӕ Уӕрӕсемӕ ӕрбалӕборунмӕ войскатӕ. Ма Путин ӕхе фӕррази кодта, ӕхе ку нӕ фӕрра, уӕд ӕрбалӕбурдтайуонцӕ. Уӕрӕсемӕ Хъырыммӕ уже адтӕнцӕ, оккупировать кӕнунмӕ гъавтонцӕ. Ну, газети фӕккӕсун ӕндӕр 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 газети финсуй ӕндӕр ӕндӕр чи зон. Фал уже ардӕмӕ кодтонцӕ. Войскатӕй ӕмбурд кодтонцӕ, оружие бакалдтонцӕ. Америки фӕндадтӕй, цӕмӕй Украина стухтайдӕ Уӕрӕсей хӕццӕ. Ма ин Абахи фӕрраздӕр кодта ӕма ӕ хабар раст бакодта Путин. Ӕндӕр ӕрбалӕбурдтайуонцӕ. На, ӕз ами сахур нӕ фӕнды. Е мин горӕти ку дӕттонцӕ хӕдзарӕ, е уӕддӕр мӕ нӕ гъӕуй. Е ӕз куд раст зӕгъун, уӕхӕн раст цард ба мин Хуцау раттӕд. Мӕн зӕрдӕмӕ цӕуй ами. Ма дзы цӕмӕй цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ? Се кӕнуй ами. Ами чи кӕнуй. Горӕти ба цӕмӕй хуарз мин зӕгъай. Асфальтбыл къӕпп-къӕпгӕнгӕ цӕудзӕнӕн дӕр. Климат дӕр ами хуӕздӕр ӕй, дас пакойни дӕр ӕй. Нана адӕнӕй тынг Адӕн адӕн сты. Мӕ мӕм афтӕ исчи куы рбацӕуӕд уже йед фӕкӕнын. Куы ацӕуат, уӕд йе ныр куы ацӕуат, уӕд та уже ӕрхуын кӕндзӕн. Я скучать буду.